Benvengut dins Pop Canton, soi Guilhèm. Dins aquel podcast imaginat per lo magazine Lo Diari, exploram lo costat pop de la fòrça, ambe de personalitats occitanas que fan viure la nòstra lenga. L'anglicisme pop culture a pas vertadièrament de definicion, o puslèu cadun ten sa pròpria definicion. Per ieu, es la cultura que sortís de la carrièra, en oposicion a la cultura classica, universitària. Es un biais d'abordar la cultura religat a l'enfància, a l'adolescéncia, solide. Uèi, lo meu convidat se ditz Paulin Courtial, cantaire e guitarrista roergat, es lo C de CXK, es tanben la mitat del duo Embralh. Nos sèm ja rescontrats a la prima de 2002 a l'escasença del numèro especial rock dau Diari, que l'entrevista es totjorn de retrobar sus lodiari.com. Aquí vos prepausi de descobrir lo Paulin d'un autre biais, a travèrs sos mondes interiors, son imaginari, son costat pop, alavetz. Adiu Paulin, va plan? Adiu, va plan, va plan. Benvengut dins Pop Canton. Qu'es aquò per tu la pop cultura? E ben, dejà, aquò comença amb una question complicada. Mès sai pas, finalament. Per ieu, pop cultura es totjorn estat ligat a quicòm d'urban, finalament, quicòm de la ciutat, un pauc. E coma una idèia, quoi, justament, mès segurament non, perque soi efectivament dins çò que s'apèla la granda pop cultura, ne'n sèm totes un pauc dedins, quoi, donc, bah, non ai pas de definicion, vaquí. E enregistrar un album als Estats Units, aquò es pop, non? Me podètz contar aquela aventura? Ouais, alors, aquò es pop o justament, vos pòdi contar l'aventura, ouais. Sai pas s'es pop, justament, sai pas çò que vòl dire èsser pop o èsser pas pop, mès efectivament, dins lo pop amb un grand P, segurament, ouais, es pop, ouais. Aquela aventura, ben, ouais, sèm anat cantar en occitan un disque dins los micros de Steve Albini, qu'a enregistrat Nirvana e un fum de monde, quoi, donc, vaquí. Wow, aquò peta, ambe CXK. Ambe CXK, ouais, es aquò. E va sortir un album, un vinil, qualque siá? Ouais, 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 un album, un vinil. Sortirà lo 29 de març de 2024. E i a un clip aquí que va sortir pas longtemps, tanben, dins la fin de febrièr. E donc, vaquí, i a ja un single que serà en disponibilitat a la fin de genièr, tanben. Donc, vaquí. Ben, ieu tròbi aquò fòrça pop. Oui, efectivament. Anem, per començar, anam furgar dins ta bibliotèca. Pensi qu'es un bon biais per far coneissença. Me podètz far un top 3 de libres que t'an marcat? Ouais. Pensi que vau començar cronologicament, enfin, non pas cronologicament, mès sus quicòm que m'a marcat, ai pensat a tres libres que marcan diferentament, que m'an marcat diferentament, quoi. I a un primièr autor, es puslèu d'autors que m'an marcat aquí que de libres. Mès bon, se me cal causir, dirai, donc es Robert Merle, qu'es un autor francés de romans, e pensi a L'Île, a fach tanben Maleville, lo monde coneis belèu mai Maleville que L'Île. A fach un fum de libres e es un romancièr que s'es totjorn estacat a tornar fargar cossí los umans s'organizan quand i a una destruccion de la societat. Per exemple, dins Maleville, i a, on sap pas çò que i a, mès on imagina qu'es un univèrs aprèp una bomba nucleara, un monde entièr, e donc son de mondes que se tornan, de vilatges que se tornan organizar, donc, e se mescla d'un còp lo sacrat a fons, la religion, los poders, tot aquò, e ieu m'agrada fòrça cossí amé de sciéncia-ficcion, mès torna parlar de sciéncia umana, finalament, de d'uèi, quoi. E L'Île, per parlar d'aquel libre en particulièr, es un pauc la meteissa causa, se passa al sègle 17, me sembla. Es donc de pirates, donc l'armada d'Anglatèrra que se mutina, e donc que se torna, donc, a tuar lo capitani, que se ditz, bon, mès podèm pas dintrar en Anglatèrra amb nòstre batèu, donc anam anar dins una illa ont i a pas degús e farem vida aquí. fan aquò, sauf que en aquel moment, sus aquela illa, i a d'indigènas, e donc es tot lo biais de reconstruir justament amb una vista pas especialament clicheizada del colon sus l'indigèna, i a pas solament aquò, i a mai qu'aquò que se jòga cada còp. E donc, tot lo trabalh de Robert Merle es dins aquò, es dins lo biais de cossí los umans e cossí socialament se tornan bastir amb un quicòm ont se'n fot finalament qu'es post-apocaliptic o l'illa, o per exemple a fach un libre sus una vida dins un sosmarin, donc de que se passa dins d'aquel huis clos, quoi, donc vaquí, es aquò que m'aviá marcat. Ah, coneissi pas, mais fa pensar un pauc a Barjavel, hein? Ben, oui, oui, completament, completament. I a, pensi qu'es contemporanèu un pauc, a la fin, benlèu. Mais, ouais, ouais, i a de ligams, ouais. E totjorn una escritura magnifica, simpla, una pluma super, que ajuda a la lectura, que ajuda a la dimension del roman. Coma quand en musica aquò sembla simple, mais qu'o es pas du tot, qu'es quauqu'un qu'a trabalhat a fons los mots e tot aquò, mais sembla super simple. Per exemple, pensi a un autre libre coma Duna de, me soveni pas pus cossí s'apèla, mais Frank Herbert. Frank Herbert. Aquò es complicat a legir, per exemple. Ah ouais, te cal prene de nòtas. Ah ouais, ouais, i a un moment ont, bon, m'agrada fòrça saber Duna, mais es completament diferent. Lo segond libre que dieu que m'a marcat es, aquí es francament de science-fiction, benlèu se pòt dire de hard SF, efectivament. Es de Robert Charles Wilson, s'apèla, es un autor canadian, qu'a fach un fum de libres que conselhi a tot lo monde qu'aima la science-fiction, e mème los qu'aiman pas la science-fiction, conselhi aquò, es, pensi a Spin, es un triptic que se ditz Spin, Vortex, Axis, o Spin, Axis, Vortex, me soveni pas pus. Mais, bon, sonque dire lo pitch, pensi es lo pus simple. I a un moment ont, per azard, on se rend compte qu'i a coma una espècia de plastic o de quicòm que afadís un pauc lo lum del sorelh a l'entorn de la Tèrra, on sap pas çò que es, e per azard, on torna trobar un satellit qu'es estat mandat dins los ans 70, en las annadas 80, me soveni pas pus, mais bon, 20 ans aprèp, mais que torna davalar dins l'atmosfèra, aquel que tomba, quoi, tot simplament, aquel satellit. Mais que se tròba qu'aquel satellit a ben l'impression qu'a 500 ans de vida. Donc, on se tracha que i a quicòm, quauqu'un, un èsser, on sap pas çò que es, o una intelligéncia, que a entorat la Tèrra d'una quicòm de completament translucide, mais que quand même afadís un pauc lo sorelh, e que a retardat lo temps sus la Tèrra o a accelerat a fons lo temps a l'exterior de la Tèrra. E donc aquí se pausa un fum de causas. I a una pista justament per sortir d'aquò, perque comprenon pas çò que es. E i a l'idèia quasi a la debuta, es per aquò qu'es pas talament de spoiling, mais i a l'idèia de terraformar Mars, perque es possible, perque finalament de mandar d'aiga e de qué far de vida, coma lo temps va super vite en defòra de la Tèrra, finalament en 20 ans de Tèrra, podèm arribar a metre una Mars terriana, mai o mens, quoi. O fas plan lo pitch, hein? Ouais, mais aprèp, i a un fum, fum, fum de causas, e çò que aimi fòrça, ieu, dins aquel libre, es cossí, justament, on aviá, cossí far sentir çò que seriá una autra forma de vida o de pensada o d'intelligéncia completament a la marge de çò que se pòt mème imaginar, mais non, c'est si bèl aquò que arriba a far aquel tipe. Que i a pas una entitat amb d'extraterrèstres qu'arriban e que es bravament mai complicat qu'aquò, e i a mèmes de moments ont tòca, finalament, on tòca pas jamai çò que realament es, mais quand même, si, aprèp, dins los autres tòmes, mais es aquò que, cossí imaginar autrament que simplament un autre, de bipède, o sai pas de qué, o una foncion, quoi, animala de la vida, quoi. Mès sovent tròbi que ambe los autors canadians i a mai de finessa qu'ambe los americans, hein. Segurament, ouais, ouais, efectivament. Donc, torna-me dire lo nom? Spin de Robert Charles Wilson. Ok, es notat. Aquí. E aprèp, per acabar, e seriá lo primièr, benlèu, que es lo libre dels grands jorns de Joan Bodon. Tanben i a de sciéncia-ficcion dins, e mais per ieu es una de mas primièras lecturas en occitan, ont me soi dit, uai, i a quand même quicòm aquí que francament se passa pas pertot e pas tot lo temps, quoi. Perque me soi trobat a legir aquò adolescent e pensavi que, bon, m'avián dit, te cal lire Joan Bodon, tu que coneisses la lenga, que sabes parlar, que sabes legir. E ai trobat aquò, mais completament, me soi completament dintrat dins lo personatge e tota aquela fin completament. I aviá mème ajut l'impression que a la mitat del libre, finalament, es un tipe que va morir, donc, mais qu'a la mitat del film, finalament, es mòrt, e que tota la fin es çò que se passa après la mòrt. E me soveni d'aver dich aquò a mon professor d'occitan al licèu, per dire, mais non, mais l'a fach morir, non, a la paja tant, e finalament es son cancèr, perque tot aprèp es completament, i a una fin, amé de sciéncia-ficcion, amé de caps dins de bocals, amé tot aquò, lo monde que coneis aquel libre veirà de qué parli, e ieu èri persuadat que i aviá una idèia d'aquí, de far morir lo, perque es talament farlabica a la fin que, vaquí, pensavi qu'èra mòrt e qu'èra son imaginari que continuava a avançar, quoi. Ah, genièc de metre Joan Bodon a la mema plaça que los autres autors. Es un grand, solide. E se'n parla sovent dins aquel podcast de Joan Bodon, justament. E me sembla tanben qu'ès un adèpte del libre audio, tu. Oui, completament, efectivament, n'avèm parlat d'aquò, perque, coma totes los musicians, ben, fau un fum de rota e sol, de còps que i a, e donc i a pas res de milhor que per anar endacòm mai que de se daissar contar una istòria. E ai escotat de, cossí, de saga entièra, o mème de còps que i a, quand èri tròp dins un libre, m'es arribat de legir lo libre a l'ostal, puèi de continuar amb l'audio, puèi de tornar al libre, aquí. E tu qu'ès un òme d'oralitat, justament, t'agradariá pas de legir un libre audio, per exemple, lo de Bodon que me venètz de parlar? Ben si, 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 efectivament, as rason. Mais es quicòm quand même, es que es complicat, tròbi, perque justament, dins totes los libres audio, i a tanben d'art, finalament, del biais de legir, e i a de monde qu'arriban a pro pena d'intencion per pas far de teatre, perque ara i a de libres audio que pòdi pas escotar de tot, i a quand aquò comença a far de voses per l'un, per l'autre, es pas de tot l'idèia, es un autre trabalh, mais per ieu es pas aquò que ai enveja. Es coma, cal, pensi que lo tipe que legís a dins lo cap de dire, es coma se lo tipe legissiá son libre, donc se meti ieu tròp d'accent, tròp de teatre, tot aquò, vau gastar lo biais de vista de l'imaginari de la persona qu'escota, donc es complicat a legir quand même. E me cal quand même, perque i a de moments ont i a pas tota la, es el que parla, puèi es el, puèi es el, puèi es el, donc cal quand même un pauc entonar diferentament en foncion dels personatges, mais leugièrament, pensi que es en trin de devenir un art, ieu, aquò. La rubrica seguenta que se ditz Tornem far la fin. Fin finala, la fin d'una seria es pas a la nautor de nòstras espèras. Aquí te balhi lo dreit de la cambiar. Es aquò lo poder d'aquel podcast. Quina seria o quin film voldriás tornar far la fin? Aquí ai soscat un moment e vau èsser plan decebent, perque a çò que pensi es pas una fin super importanta. Sovent, devi dire que soi, ieu soi pulèu bon public per las fins, justament, e i a quicòm ont sovent, i a, dins un libre o dins un film, i a, tròbi que i a un art a far comprene çò que se va passar a la fin, sense dire exactament çò que se va passar. Donc, e me tròbi sovent dins aquela sensacion de dire, ah, bon, aquí, mais non, ben si. E de còp, soi rarament decebut d'una fin. Parli mèmes pas de la fin de Game of Thrones, qu'aquí, bon, ne cal mèmes pas parlar. Mais perque, bon, caliá far viste, sai pas de qué, bon, sai pas, es pas una fin, quoi, mais bon, belèu aquela, èra, quand même, sai mèmes pas cossí la caliá cambiar, perque, bon, belèu auriá poscut parlar mai de Game of Thrones, belèu. Mais pensavi a quicòm de completament diferent, es ultra simbolic, justament, èri adolescent, la fin d'Harry Potter. Ah! E ouais, es per aquò que disi que serai decebut. Non, mas quand ai legit aquò, ai grandit un pauc mai o mens amb el, Harry Potter, donc ai començat tard, tardivament, mas quand sortissiá lo darrièr tòme, aviá 17 o 18 ans, me sembla, coma el. E ai pas de tot, mas de tot aimat lo darrièr capítol. Donc, efectivament, es evident que deu ganhar. Aimi plan l'idèia que peta la bagueta de relica de la mòrt, efectivament. Es plan trobat tot aquò. Mas ara, aquel darrièr episòdi, sus el darrièr capítol, lo monde que coneis plan comprendrà, mas sus Harry Potter, 20 ans aprèp, amb sos enfants que s'apèla, un que s'apèla Severus e l'autre que s'apèla Albus, e que prenon lo tren per lo Poudlard Express, talament tròp tarte à la crème. Non, non, non. Aquò aviá pas lo drech de far aquò, perque i a quand même totjorn d'endreches dins Harry Potter ont es un pauc tròp simple, un pauc facile, quoi, un pauc coma dona totas las indicacions, i a un fum de moments ont non, ont justament te dises, uau, quina istòria incredibla, mas aquí non, caliá pas aquela fin. Simplament s'arrestar amb, pas besonh d'ajustar, daissar justament al legidor, perque per ieu es una fauta grèva, aquò, d'aver donat la solucion de çò que seriá Harry Potter 20 ans après. Cal daissar al legidor aquela vista, quoi. T'auriá agradat mai de finessa o de subtilitat? De finessa o pas res, quoi, tot simplament. Vòl pas la relica de la mòrt, renóncia a aquò. De qué va devenir Harry Potter? Voilà, es que avèm besonh d'imaginar que fonda una familha e que on se'n fot d'aquò, es pas la problematica. Ouais, empacha l'imaginacion de far son trabalh. Ouais, ouais, e puèi, e francament, son tres o quatre paginas que ieu m'aviá fotut al revèrs, francament, de dire, mais non, mais es coma pissar sus lo libre a la fin, per ieu. De dire, tè, vaicí, quoi. Sabi que tant coma ieu e los que son passats dins Pop Canton, es a dire Emili Castagné e Louis Pezet, alavetz, aimas tanben Kaamelott e lo trabalh d'Alexandre Astier, mas a quin punt? A un punt total, es a dire que aimi tanben çò que marcha pas, ieu pensi, e veni de me tornar far tot Kaamelott aquí pendent de meses, quand soi en tren de manjar tot sol, o sai pas, o de moments, mais donc, coma après de temps, quoi. E sai pas, i a quicòm dins aquel tipe que es tanben lo contèxte, e tròbi qu'es una question dins l'art, aquò, belèu, quand coneisses d'ont ven la vista de l'artista es completament diferent, veses las causas diferentas. I a d'actors que son pas bons dins Kaamelott. I a de jòcs pas talament, finalament, i a mai o mens sovent las meteissas ficèlas de discussion, d'enguladas, tot aquò. Mais dejà, l'evolucion de la dramaturgia es pro allucinanta, mème de còps un pauc tròp allucinanta, e los personatges an evoluat, mais gardan quand même lor integritat, e tròbi çò qu'es fòrt tanben es cossí, pensi, a un moment, s'es fargat tot sol, a fach tot tot sol, un pauc en defòra de l'intelligentsia del cinèma parisenca, e de son, aquò, justament, m'agrada tanben de dire, ben, non, belèu vau far mens coma cal, mais lo vau far ieu, quoi, vau far la musica, vau far lo montatge, vau, ouais, es pas un montur coma quauqu'un que monta per Spielberg, efectivament, mais es el que l'a fach, e aimi tanben sos defauts, quoi, tot simplament, son biais de se trompar, son biais de, donc, aquí. Es per aquò, coma, ben, ouais, es coma, ben, coma tot el, ouais, dins la vida, quoi, de quand as un amic que dempuèi d'annadas, ja sabes qui son lo, o un amorós, o una amorosa de, justament, d'aimar una femna e de saupre, d'aimar los defauts de la persona, es aquel moment que comprenes, francament, la persona, quoi. E es un univèrs tanben qu'a creat, es lo Alexandre Astier Universe. E ouais, ouais, completament, efectivament, ouais, ouais, exactament. E mème, m'imagini dins son biais de trobar los actors, me reconeissi un pauc dins son biais de, pensi, de, me sembla pas quicòm de, es per aquò pensi que quò parla tant a tot lo monde, perque i a quicòm de bravament popular, de lo bon sens del tèrme, quoi. E lo cinèma? I vas dins las salas, tu? Ouais, tre que pòdi, soi malurosament tròp dins la montanha, ieu, per i anar sovent. E mais ouais, ouais, tre que pòdi, i vau, per ieu es coma l'espectacle, Netflix o lo canapè a pas remplaçat lo cinèma, es quicòm de diferent, quoi. Benlèu de darrièrs granda claca qu'ai presa al cinèma, quò fa un moment, aquò dejà, me pensi a Duna, per exemple, de Denis Villeneuve, qu'es lo realizator, que aquel tipe, justament, es en trin d'escriure francament una pluma dins lo cinèma, pensi, e donc, èra super, aquò lo veses a l'ostal, es quand même pas la meteissa causa. E tu que cèrcas mai que mai de gaitar los films en version originala? Oui, ah bah ouais, oui, oui, oui. I a aquesta, i a aquò tanben. Aquesta, bon, una contrapetria. Impecable. I a aquò tanben, efectivament, que compreni pas. Compreni pas cossí i a encara de cinèmas a l'ora que tot lo monde a l'ostal, me sembla que, coma es la possibilitat, ara, abans, i aviá la television, donc podiás cambiar de lenga, mais èra complicat. Aquí, tot lo monde es sus de plataformas e tot aquò, donc pòdes agachar lo film en version originala. Pòdes causir de metre los títols en anglés, de còps que ieu l'ai fach, ieu, aquò, per anar a Chicago, per un pauc, justament, aprene l'anglés, mais, o en francés, o cossí encara i a tant de cinèmas que fan de projeccions en version francesa. Allez, justament, la rubrica seguenta parla de cinèma o de musica, o sabi pas encara. Se ta vida èra un film, li caldriá una banda originala de qualitat. Alara, t'ai demandat de causir tres cançons qu'acompanharián plan tres scènas vertadièras o totalament pantaissadas de ta vida. Es que i as soscat, aquò? Es que t'a inspirat aquela idèa? Ouais, alors, es complicat, i ai soscat un moment, aquò, perque tot, ai l'impression que coma es mon mestièr d'èsser musician e tot aquò, e tot es ligat a un contèxt, e tot es de personatges, e tot es pas forçadament ieu, quoi. O alara me cal soscar quand èri mai adolescent, e donc i a just, bon, ai una idèa, plan, d'una scèna e doas autras que son mai, segurament, mais bon, te pòdi dire las tres, mais donc la primièra causa es quand soi en trin de començar l'aperitiu amb d'amics, la familha, o sai pas de qué, e que començas de sentir, uau, aquela serada serà de las bonas. Que i a totjorn un moment aquí a la debuta, quoi, quand, bon, quoi, mais que començas de se dire, uau, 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 aquí se va passar de causas, e aquí pòts aver un fum, un fum de cançons diferentas. Sovent son pulèu de causas, ieu, amb de rock and roll o de causas coma aquò. E donc, tot aquò per dire que i a, aquel moment es fondator per ieu, e que d'autres moments, o simplament lo fach d'escotar una musica, me tròbi dins aquel estat de me dire, uau, me tarda de me trobar dins aquel estat, justament, d'èsser amb los copins, tot aquò. Donc, vau dire, e pòt èsser 50 000 cançons, eh? Mais ne vau causir una que justament fa pas longtemps que coneissi, qu'es un artista d'un grop que s'apèla De Staat, que son olandeses, me sembla, DESTAAT, e que la cançon es Who's Gonna Be the GOAT? Qual es que serà lo milhor? GOAT es l'anacronime de GOAT, de la persona mai coneguda del mond, sai pas cossí es en anglés aquí, mais tanben es la cabra en anglés. E voilà. Lo boc, me sembla pas. Si, la cabra, sai pas. Bon, mais en tot cas, cal escotar aquò. Mais aquí pòdi listar 50 000 cançons diferentas. Sovent serà quand même de rock and roll, eh? O pulèu de musica un pauc electronica o de causas que donan enveja d'engatjar, quoi, la fèsta. Si que non, pensi a, serà encara dins l'istòria, serà una serada, finalament. Belèu, i a tot un fum de nostalgia, diriá, de moments nostalgiques, quoi. De moments de nostalgia. E aquí pensi a una cançon de Queen of Stone Age que s'apèla If I Had a Tail. Que ieu, aquela cançon me parla tanben dins sa construccion, dins lo fach, de cossí es la dramaturgia, quoi, de la cançon, ai plan estudiat tot aquò. Mès bon, i a pas talament de moments especifics, quoi. Es totes los moments de nostalgia. Ne cal totjorn un dins un film. Ouais, ouais, bon, aquí. E aprèp, i a tanben. Mès es un pauc ligat quand même, es a la meteissa causa, mès seriá un quicòm un pauc de nostalgia sacrada dins lo sens d'èsser, per exemple, en trin de pissar jos un cèl estelat, dins aquela meteissa serada, e se dire, mès de qué fasèm aquí, finalament? Amb una priondor, justament, de tocar de causas que l'òm compren pas, finalament. Es per aquò que disi sacrada, pensi pas èsser religiós, mès i a quand même un endrech ont i a ben un pauc aquelas questions quand même que venon tustar a la pòrta. Aquí pensi a Lontano de Ligeti. Ligeti, qu'es un compositor polonés contemporanèu, qu'es mòrt en 2003, me sembla, per dire. E cal escotar aquò. Cal escotar, es justament, bah, es pas per res que totes los Hans Zimmer, tot lo monde s'es inspirat d'el, quoi. E, per exemple, Lontano es tanben utilizat, mès pas per aquel punt de nostalgia, mès es lo, per ieu Lontano es lo moment ont dins 2001, l'Odissèa de l'espaci, o dins Interstellar, i a de moments ont i a coma de, quand es dins la bibliotèca, per exemple, a la fin, o quand i a, a la fin de, abans de se trobar dins aquela cosina o dins aquel espital, me soveni pas pus cossí s'acaba, 2001, l'Odissèa de l'espaci. I a tot un moment ont es dins un long tuièu, amb un pauc psicadelic e tot aquò, e aquò es Lontano. Aquò es, francament. E tanben Lontano es estat utilizat per Scorsese dins Shutter Island, per dire. Perque es la folia un pauc tanben. Es aquela, un pauc aquela idèia, quoi, la folia, la grandor, la question de qué sèm, e en trin de pissar en agachant las estelas, quoi. Ah, doncas, as trapat, doncas, un grop conegut, un grop de descobrir e un grand compositor de films, aquò fariá una bona banda originala. Ouais, finalament. Que pensi, es pas mal, eh? Mès tu aimas quand même particularament las musicas de film, eh? M'as parlat d'unes compositors en defòra d'aquel podcast, o tanben m'as parlat de sound design, es, en tant que musician, es atentiu a aquò quand vas al cinèma? Completament, completament, e soi atentiu a justament las doas causas, tròbi que i a de super compositors de filmes uèi, e de son, per exemple, i a tota la banda originala de Dune, e lo sound design de Dune, per tot çò que fa Denis Villeneuve en general, es completament allucinant, e poiriá pas èsser quicòm mai si que non seriá pas de Denis Villeneuve. Me pensi justament a Shutter Island, t'aviá parlat d'aquò, ont i a donc una, son d'òbras dejà escrichas qu'a utilizat. A pas fach escriure, i a pas quauqu'un qu'a escrich pel filme. E s'es inspirat de, non, s'es pas inspirat, justament, a causit Mahler, le quatuor avec piano, impensable aquò tanben, per illustrar la folia, justament, o a pensat a Penderecki, qu'es tanben un compositor polonés, se disi pas de bestisa, que es tot lo costat marcial un pauc, que el a inspirat a fons totas las musicas de films de uèi. E i a tanben Ligeti, justament, de Lontano. Tròbi qu'es, e coma dins 2001, l'Odissèa de l'espaci, i a pas de compositor. A pres d'òbras faras de la musica e las a illustrat diferentament. E donc, i a, per dire, ouais, compositor de film, ò, mès tanben los realizators qu'arriban a prene de monuments de la musica, o pas solament de monuments, e de ne far de causas allucinantas a l'ecran, finalament. E per ma maire qu'escota lo podcast, tanben, es que li podètz explicar un pauc çò qu'es lo sound design? Ouais, completament. Lo sound design es tot çò que, Finalament, sabi pas exactament çò qu'es, perque es tot le bruitage, quoi, qu'es dins un filme, mais donc, lo biais de, per exemple, se i a un extraterrèstre qu'arriba, i a de bòtas cossí que fa lo son de quand camina, e se es dins una sala bèla, i a de reverberacions quand marcha amb los pès, o sai pas de qué. Mais çò que tròbi de fòrt, ieu, dins Denis Villeneuve, es que es un sound design pas solament illustratiu. E dins la musica, i a just un, en general, dempuèi Beethoven o sustot dempuèi el, i a just sovent una question dels compositors de dire la musica descriptiva o l'autra, quoi. Es a dire que quand Vivaldi fa las quatre sasons, es que, efectivament, lo printemps, ausissèm, o quand i a la pluèja, l'auratge, ausissèm la pluèja tombar, mais i a pas de gotas que tomban tanben. Per contra, uèi se pòt far, aquò, de dire qu'un compositor fa realament un bruch de gota o tot aquò. Donc, i a aquela sintèsa, tròbi, que a fach super, al finalament interessanta, Denis Villeneuve, es aquò, es a dire, i a tanben lo bruch de la tassa sus la taula, qu'es super interessant, mais i a coma de bruches qu'an pas de destinacion, mais que fan partida del decòr, finalament. Es un decòr sonòr, per dire, voilà, tot aquò per dire aquò, lo sound design, c'est le décor sonore. Sabi pas se te remembras d'un sketch vièlh de Kad e Olivier que se disiá quicòm dins l'estil: perqué los bruitatges son importants dins un film, e passèron un extrait e faguèron los piòts per mostrar, per illustrar aquela idèa. E, ben, se coneisses pas, te conselhi d'anar furgar sus YouTube. I a tanben lo passatge de la ciutat de la paur. La Cité de la peur, ou miaou. Oh, tu fais super bien le chat. Ah, mais lo tipe que davala l'escalièr, aquò, efectivament, ouais, ouais, aquò fa, e aquò l'avèm fach, totes, eh, d'agachar la tele, de copar lo son e de far lo dialòg e de far lo son, eh. As un percors susprenent tanben, eh? Me parlas de musica classica, de Vivaldi, dempuèi totara, e venes pas forçadament del mond de la rock o de la musica trad, as una formacion classica. Completament. Ieu, alors, per la musica trad, veni quand même de, ai la lenga occitana dempuèi pichon, mon paire m'a totjorn parlat occitan, e donc ai viscut dins aquel mond, e donc ai Lo trad fa part del package occitan. Ouais, mème se mos parents qu'avián un grop e qu'an totjorn de musica, mais son totjorn estat interessats a far quicòm mai que de trad. Mon paire fasiá de bossa nova en occitan e aviá pas de problèma per el. E, mais ouais, si que non, ai fach totas las estudis classicas que cal, que per far, perque finalament ai un diplòma d'estat de professor de guitarra classica. Ai fach tanben, donc ai estudiat al conservatòri a Tolosa, aprèp un pauc a Bordèu, un pauc a Genèva tanben. E tanben ai just un moment ont quand même es la guitarra classica, es la pichòta pòrta de la musica classica, òm pòt dire, perque i a un repertòri, mais bon, es pas aquí que se debana tota la musica classica en general, donc sabenta, quoi, se podèm dire. E donc me soi interessat a l'orquèstre e talament qu'ai finit per tombar amorós del basson. Donc ai fach de basson per n'arribar a jogar, perque lo basson es un pauc coma los curats. Tots se coneisson totes los bassonistas, perque ne manca. Donc èri al conservatòri a Tolosa tanben, e quasi cap a la fin del cicle, donc ai tanben jogat dins d'orquèstres e amb de monde del Capitòli, per exemple, que cachonava, pas al Capitòli, ai pas jogat al Capitòli, mais per ieu èra, uau, aquí, non pas especialament la classa, mais del còp, es coma una mêlée, quoi, de rugbi, per ieu es completament diferent de la guitarra classica. La guitarra classica, sos tot sol, fas 50 nòtas a la minuta, e cal, voilà, aquí, as pas res a far pendent 50 mesuras, puèi una nòta amb tot l'orquèstre, e donc cadun fa sa nòta diferenta, e cossí 80 personas dins lo ensemble, dins lo jòc al meteis moment. Es per aquò que parli de rugbi, perque tot es ligat, finalament. E justament aquela umanitat de la musica e lo fach de, bon, ben, ta nòta tot sol a l'ostal de basson, ben, es polida, mas es pas interessant. Per contra, dins un acòrdi super grand d'un orquèstre, es una pèira a l'edifici, super interessant. E donc, tot aquò, efectivament, noirís dins lo rock and roll. La rubrica seguenta de Pop Canton se ditz pas lo QCM, mas lo QTM, lo que t'agrada mai. Una sequéncia raubada sens vergonha a Konbini e solide podètz argumentar la responsa. Blake e Mortimer o Spirou e Fantasio? Ah, se soi onèsta, onèste, puslèu, diriá Blake e Mortimer, perque ai mai legit aquò. Mas tot simplament perque n'i aviá mai a l'ostal. E belèu aimi plan lo vièlh, un pauc lo vielhum aquí que sentís coma una, ouais, una Madeleine de Proust, un pauc d'aquel vielhum anglés, quoi. Tintin e Milou o Asterix e Obelix? Tintin e Milou. Meteissa causa. Oui, oui, Tintin e Milou aquí. Mas tot simplament perque i aviá mai de Tintin e Milou a l'ostal. Ai legit tanben Asterix, mas, ouais, i aviá mai de Tintin a l'ostal. I a mai d'aventura, tròbi, dins Tintin. Uèi, seriá bravament mai Asterix. Mas pichon, Tintin e Milou. E la banda dessenhada, justament, pensi qu'es quicòm que es una transmission que se fa a l'ostau, totjorn. I aviá fòrça en cò teu de BD? Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, i a totjorn ajut. E sustot, tot aquò, mas tanben tota la part, cossí dire, sai pas cossí s'apèla aquò, coneissi pas los corrents, mas finalament son mai de romans grafics, son d'istòrias, es pas de comics, son pas de mangas, son pas de tota la Tintin e Milou, tota la banda dessenhada independenta un pauc, que i a ajut, qu'ai legit fòrça finalament. E tot çò qu'es de Picsou Magazine o de Pif Gadget, aquò? Pas de tot, justament. Ouais. Ok. Ouais, ouais. Es aquò, justament, coneissi mèmes pas aquò. Bon, un, mas bon. Bon, te passarai un tròç de ma colleccion, se vòs. True Blood o True Detective? Coneissi pas True Blood, donc True Detective a fons, mas... Perqué? Qu'es aquò True Detective? Ieu coneissi pas. Coneissi True Blood, mas non pas True Detective. Alors, True Detective es per ieu la primièra sèria qu'ai vist de ma vida, quasi. E se cal veire. Es una enquista policièra, mas montat amb finalament les Bœufs-Carottes, que es en America, mas la polícia qu'enquèsta sus de detectives. E justament, amb un fum de flashback e los personatges son allucinants, l'istòria es plan, mas los actors tanben de la sèria, me soveni pas pus cossí s'apèla, i a Matthew McConaughey, que jòga tanben d'Interstellar, tot aquò, que s'es fach plan conéisser quand même amb aquela sèria. E l'autre qu'es un monument de la pop cultura americana, me soveni pas pus cossí s'apèla. Desolat. E ben, i cal anar fintar, voilà. True Detective. Alors, la que ven, i as ja respondut, que pensi. The Island o Shutter Island? Ah! Shutter Island, ieu. De Martin Scorsese. Alors, Shutter Island, sens cap de problèma. The Island es pas mal, tanben, oui, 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 de Michael Bay, mas Shutter Island solide que i a de nivèl aquí. Dune de Denis Villeneuve o Dune de David Lynch? Bof. Dune, Dune de Denis Villeneuve. Bon, sabes que i a de nostalgics, n'i a qu'aimon l'estetica de David Lynch, per d'unes afogats de Dune. Ouais. Es un monument. Ieu qu'ai tanben un pauc d'afeccion per lo biais de Lynch, mas lo de Denis Villeneuve, pff, a tot espetat. Ouais, i a pas lo meteis mejan, es pas la meteissa causa, efectivament. Aquí on passa la musica. Queen o Queens of the Stone Age? Queen of the Stone Age. Eiffel o Noir Désir? Eiffel. E perqué, tè? E ben... Es mens conegut, Eiffel, quand même. Ouais, bravament mens. Perque justament Eiffel, ieu ai aimat fòrça Eiffel al moment ont justament estudiavi la musica classica. Es completament diferent. E finalament es mème belèu, mème se son copins o tot aquò, amb Bertrand Cantat e se coneisson plan, an fach de causas ensemble. Belèu son los contraris dins lo biais de far de musica, perque dins Noir Désir, i a una urgéncia un pauc punk, quoi, de de simplament, tot lo monde a sa partida, i a una bateria que fa aquò, i a la bassa que fa aquò, la guitarra que fa aquò. I a de personatges plan establits, quoi, dins lo son, dins lo biais de donar las frequéncias. E Eiffel es un compositor, Romain Humeau es clarament un Beethoven, quoi, del rock, donc i pòt arribar de metre 80 pistas d'instruments dins la meteissa cançon, e donc es un bastidor, quoi. I a un fum d'acòrdis, d'armonias, parli mèmes pas de tèxte aquí, qu'es encara, es un pauc la meteissa causa. Pensi que Bertrand Cantat es segurament un poèta, e m'imagini aquò, mas qu'escriu dins sa dralha, dins una pluma, dins un personatge. Romain Humeau es mai complicat, totes los tèxtes son mai complicats a comprene, son mai, belèu, son mai lo fruch d'una recèrca mai sabenta, belèu mens populara, pensi. Mas aquò n'empacha pas que son segurament plan amics e que trabalhan fòrça ensemble. Mas, e aimi tanben Noir Désir, mas Eiffel en aquel moment correspondiá a dire, uau, òm pòt far de rock o de musica populara amb aquel bagatge. E finalament, uèi fau quicòm qu'a pas a veire amb CXK, mas bon, aquí perqué Eiffel. Zelda o Zebda? Zebda. Zebda, completament. Zebda es belèu lo territòri, quoi. Pensi qu'i aviá quicòm que me rasonava, ieu, que mon paire me parlava occitan e que finalament ai comprés pus tard tot çò que voliá dire aquò, perque ai pas agut especialament de copins, e soi pas anat dins una calandreta, soi pas anat dins un collègi bilingüe, donc ai pas agut especialament de copins que parlavan occitan o tot aquò. Mas Zebda, quò parla a una identitat, finalament, la nòstra, quoi, l'identitat del sud, de Tolosa, d'esquèrra, de lucha, de tot aquò, e donc a fons Zebda, quoi. Jòcs vidèos o jòcs de ròtle? Ahà! Alors, i a un quicòm qu'es d'estranh, es que i a, sustot a la davalada, sovent, al mes de novembre, ai enveja de jogar a de jòcs vidèos. E assagi, e a cap de mièja ora me fau cagar. Es francament pas, sai pas per de qué, mème se es estat important per ieu un pauc a l'adolescéncia, mas soi pas du tot un afogat d'aquò. E jòc de ròtle es, dins l'extrapolacion, ò, perque cantar una cançon e illustrar un personatge es un jòc de ròtle, donc es lo miu mestièr, finalament, de parlar de causas amb son pròpri personatge, o justament amb un personatge que jògas. E tanben, ouais, tot aquel monde de jòc de ròtle, n'ai fach un pauc, mas pas tròp, quoi. Pensi, me rebrembi de moments de jogar Donjons et Dragons a la debuta, quand arribava aquò. Ai fach una o doas partidas d'aquò e uau, mas èra genial! Mas n'ai pas fach talament, eh. Donc, mas puèi jòc de ròtle, ara. Ah, es risolièr, pr'amor que i a ton complici d'Embralh, Arnaud Cance, qu'es un afogat de Rocket League. T'a pas jamai convençut, eh? Non, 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 efectivament. Mas mèmes, desolat, eh, mas sai mèmes pas çò qu'es Rocket League, pensi. Sabi que jòga a de causas, mas ouais, ouais. Non. Es un jòc de foot ambe de veituras en linha, es quicòm de baujàs. E Arnaud Cance es a un nivèl incredible, eh? Ah ouais? Ouais, un còp èra ensagèri de jogar amb el, mas evolua dins una esfèra de mai, eh? Es un mèstre d'aquel jòc. Mas Dimitri Kogan, qu'es lo K dins CXK, lo batur, el es a fons de jòcs vidèo, sabi. Ah ouais. E sai pas de qué jòga, ben, mas... Ni l'un ni mai l'autre t'an pas convençut. Mas non, perque es pas, ouais, ouais. Tròbi, belèu, çò que ieu aimi dins los jòcs vidèo es quand te conta una istòria. Donc, finalament, un libre e un film lo fan milhor, pensi. Perque as pas besonh de passar d'oras a faire causas que comprenes pas çò que cal far. Sovent, çò que m'interèssa dins un jòc vidèo, ieu, seriá puslèu los mondes dubèrts, mas i cal passar d'oras per començar a far de causas dins un monde dubèrt, e donc, quand soi a 10% de l'istòria, uau, dejà i ai passat de moment, un temps tròp long, quoi, per ieu, pensi. Ah ben, un bon jogaire de Zelda Breath of the Wild, per exemple, i pòt passar 900 o 1000 oras davant. Ouais, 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 mas m'imagini mème pas çò qu'es, quoi. E ben, per plan de monde es de temps perdut. Pas especialament, non, non. Mas compreni que es aquò que aimariá de tocar, ieu, d'aquel viatge, justament. Es aquò que me fa enveja, mas au cap de mièja ora, i soi pas pus dins lo jòc, ieu, ai enveja de far quicòm mai, ouais. D'anar jogar defòra. Sai pas, non, non. Non, non, o de, ouais, o de jogar de guitarra, belèu. Te prepausi de passar a la rubrica seguenta, la maquina a viatjar dins lo temps. Lo viatge dins lo temps demòra per ieu un tèmi incontornable de la pop cultura, de la Patrouille du temps de Poul Anderson, cap a la recenta seria Bodies sus Netflix, en passant per Retour vers le futur. N'i a tant e mai d'òbras aitalas. Aicí, te balhi lo poder de remontar lo temps pendent, a vista de nas, una setmana. Alara, onte vas? Quand? Perqué? E qu'i fas? E ben, dejà, quand dintri dins la maquina, ieu, i a un boton per cambiar sa foncion e me'n foti de remontar lo temps, per contra vòli anar dins un autre monde. Ah! Ja vòs trafiquejar ma maquina. Es aquò. Bon, ok, pas cap de problèma. Non, non, ai soscat a aquò e, allez, ai ajut una atirança forçadament per las annadas 70, a nivèl de la musica, es evident, veire los Beatles, tot aquò, mas mème, sai pas se totes los amplis qu'utilizi ieu son d'aquelas annadas. Pas... Vòs anar dins un monde ont les Beatles se serián pas desseparats? Ouais, però... Non, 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 mas se cal pensar, es per aquò, seriá pas talament interessant de remontar a las annadas 70, non, mas, non, mas rarament, o dintrar dins un roman. Se podiá dintrar dins Pin, justament, de Robert Charles Wilson, pendent una setmana, ouais, efectivament, o dins un filme, o dins aquò. E de qué voldriás far dins Pin? Sonque que gaitar o participar a l'accion, vertadièrament? Non, non, èsser lo eròi sense saupre que lo soi, justament. Ok. Ok. E ben, soi plan susprés aquí, eh? Ah ouais? M'as pres a revés. Bon. M'a trafiquejat la maquina. Ouais, ouais, mas te la tornarai amb lo boton verd coma cal, eh, te'n fas pas. Mas francament, es una bona idèa, es pas mal, eh? Belèu qu'es plan melhor encara de dintrar dins un roman, dins una istòria, que de tornar per lo temps. Ah ouais. O alara, a la debuta, t'anavi dire, vau sus un autre monde, una autra planeta. Oui, mas la quina? Mas sai pas, ont i a de vida o pas, mès ont, voilà, pus encara metafisic, mas cossí m'agradariá de tocar l'infinit, de comprene un pauc, e mème temps, seriá belèu decebut, perque i a un fum de causas dins la musica qu'es aquela foncion per ieu. Es, ouais, es cossí tocar quicòm qu'existís pas, quoi. Tocar l'infinit, tocar lo temps que s'arrèsta, aquò es de musica, finalament. I a un fum de biais de far aquò, eh, amb un jòc vidèo, amb un filme, amb de teatre, amb d'escritura, amb tot aquò, mas finalament es, e ne soi arribat a la responsa qu'es tot simplament la mòrt qu'assajam de contornar, èsser dins lo present es quicòm qu'es devengut de mai en mai complicat uèi al nòstre quotidian, perque i a totjorn una enveja d'anar sus un telefonet o far quicòm, o escotar una emission, un libre audio, e tot, mas just èsser aquí, o alara te cal far de yoga o de causas coma, mas es una demarcha que m'interèssa pas talament, mas donc, èsser aquí e questionar lo temps e l'infinit es, per ieu es la musica, finalament. Son los rares moments ont sus un empont, o mèmes pas, o a l'ostal, o en repeticion, arribi a pas èsser, a èsser quicòm mai que ieu, quoi, tot simplament. E de tocar l'infinit, aquò te dona pas lo vertige? Si, completament. Si, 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 es aquel moment ont i a lo plan aquí, amb una grua o amb un dròn del Paulin que pissa aquí en trin d'agachar las estelas. Es exactament aquò, ouais. Que monta dins lo cèl e que se'n va endacòm mai, ouais. Mas sabes qu'ai rescontrat d'astrofisicians per Lo Diari e eles tanben me diguèron que lor fotiá lo vertige quand même, ah, ben, de pensar tot aquò. Eh ben, ben. E ben, arriba la darrièra rubrica, la sequéncia finala de Pop Canton, que se ditz, bon, un titre un pauc a l'occitanista, de pop e d'òc. Exactament, efectivament. Bon, t'ai demandat fa qualques jorns de soscar a una òbra occitana que meritariá de dintrar al panteon de la pop cultura mondiala. De qué causiguères? E ben, ai causit un roman que s'apèla La filha vestida de negre, qu'a escrich lo mieu paire, Jean-Louis Courtial. A escrich pas mal de romans darrièrament, mas aquel es vièlh, e finalament a començat d'escriure aquò a las annadas 80 e a acabat en 2005, me sembla. E es completament actuala perque l'istòria es un castèl dins un vilatge, pensi que aviá pensat al castèl de Calmont d'Òlt a Espalion, o un castèl en ruïna, e lo conse ne vòl far una atraccion, vòl far quicòm, me sembla que vòl petar lo castèl, vòl far quicòm mai. Puèi comença de sentir que i a de monde qu'es contra, e donc va far puslèu un omenatge en aquel castèl e fa un son e lum, un espectacle de son e de lum, amé, per metre en valor aquò, mas finalament per darrèr fa milhor son, coma per explicar a la populacion, mas vesètz tot aquel monde qu'avèm fach venir, se fasèm venir, avèm un parc d'atraccions, tot aquò. Donc, i a una deviacion finalament de, quò parla d'ecologia, quoi, e i a un punt de vista de qué far, d'ont venèm e de qué far, per de qué tant de grandas causas coma aquò. E i a, per explicar, perque es quand même una istòria plan complicada, i a lo eròi es un tipe que s'apèla Joan, me sembla, e que se trapa a èsser, se trapa fòl a un moment, a l'impression qu'es fòl, perque i a de trèvas del castèl, compren aprèp que son de trèvas del castèl, que li venon dire de causas a far, e que se tròba a far e compren pas per de qué o fa. Tròba que tomba amorós de la filha vestida de negre. I a un soldat, i a la filha vestida de negre e i a una tresena trèva que ven donc finalament fotre per tèrra, las trèvas venon fotre completament per tèrra lo son e lum del conse, a un punt que tot lo monde a paur perque lo castèl se torna bastir aquí jos uèlhs del monde. Donc, i a tota una istòria de fantastica e un ligam, i a tota una intriga tanben que se passa dins l'Edat Mejan, perque de còp, el, Joan, tròba una pòrta dins lo castèl que li fa anar dins l'Edat Mejan e compren pas çò que se passa. E a l'impression d'èsser amorós d'aquela filha que ven de 900 ans endarrèr, e donc vaquí. Tot aquò per arribar finalament a la fin, ont lo conse ditz: non, non, farem pas pus aquò, anam solament far trabalhar d'arqueològs sul castèl. E del còp, Joan, qu'a comprés, el sap perqué tot lo son e lum a estat saniquejat e sap tot lo mal que a estat fach, ben, tot lo mal o lo ben pel castèl ven de las trèvas, el sap, perque tot lo monde compren pas çò que s'es passat. Va a la polícia, va, donc, va explicar a la fin del libre e dire çò que s'es passat, e evidentament, e mème se, perque es el, el es la man d'aquelas trèvas, es el que buta sai pas de qué, que fa tombar una paret, e donc explica, se rend finalament a la polícia en disent, ben, es ieu, vau contar, es ieu lo terrorista finalament qu'a fotut tot aquò per tèrra. Evidentament, lo creson pas, e se suicida a la fin. E aquò, en legissent aquò, perque i a una negror dins aquel roman, un potencial per ieu de filme, donc, per dire aquel libre, ne cal far un filme. Ne cal far un filme, un gigantesque filme o mème una seria, mais i a un potencial, amb aquela fin, lo eròi que se suicida, perque pas degús lo creis, e que finalament, tot aquò perqué, es allucinant. Tròbe qu'i a una dimension pop, justament, e un poder dins aquel libre super interessant. E ben, lo còp que ven qu'aniràs a Chicago, passaràs per Hollywood, ambe qualques prepausicions. E belèu, perqué pas començar per un libre audio, justament, d'aquel libre? Ouais, efectivament, tè. E seriá pas mal. Ah, ouais, ouais, as rason. Es estat un grand plaser de partejar aquel moment ambe Paulin Courtial. Retrobatz sa musica e son actu sus Mayums e las plataformas, en seguissent Embraille o CXK. I a notadament una programacion per les Vieilles Charrues al mes de julhet. Fa plaser, aquò, non? Ouais, ouais, fa plaser. Fa plaser, efectivament. Ah ouais. I a una aficha polida, n'es partejar la scèna ambe de noms des grands. E ben, ouais, de còps, forçadament, dins aqueles festivals, i a totjorn de gròsses. Mès n'i a d'autres de festivals a venir, donc sèm contents. Aquí se passa plan aquela sortida de disc, efectivament. E justament se pòt escotar dempuèi quauques setmanas aquí un single qu'es sortit d'aquel disc que s'apèla 22. E ben, mercés plan de nos aver fach descobrir ton costat pop e que la pop cultura siá ambe tu. Mercés. E a benlèu. A benlèu. Retrobatz aqueste podcast sus Spotify, Deezer, Apple e Amazon Music. Abonatz-vos e oblidetz pas, perdètz pas jamai vòstre èime de mainatge. Pop Canton es un podcast Lo Diari, realizat per Guillaume Graciolet, fait possible gràcias al sosten dels nòstres partenaris, la Region Occitània, la Delegacion Generala a la Lenga Francesa e a las Lengas de França, la DRAC Occitània, la Comuna de Tolosa, l'Ofici Public de la Lenga Occitana, e vosautres que legissètz, escotatz e sostenètz Lo Diari, lo magazine de la cultura en occitan. S'aquò vos agrada, se ne volètz mai, vos podètz abonar. lodiari.com. Mercés plan.